Belai hambai, chwng tabuk haino hai chini je Rudra Sagar wngkha chini je Nirmohol, abo je khammani a jaga rok chwng naimani yagulo chwng tabuk o jaga o chini Melagor, Melagor PS o chwng tabuk o jaga phailaikha, tai chwng borokno kaisa chini FIR lodge abo chwng tini borokno khlai rwkha. Tai chwng borokno kwrak khe saka hai se, tamoni bagwi khe omo je tabuk wngmani abo sudu chini simi daityo, omo jotoni daityo tongo. So aboni bagwi chwng borokno saka je chini demand kaibrwi tongo o jaga o, bishes khlainai ek number hwnkhe je o ghotna bai kwrwngjak, o hamya samung khainai bono taratari immediate bono arrest ma khlainai, tei upojukto bono sasti ma rwnai. Tei second hwnkhe chini je a je khammani jaga abo taratari abono taisa repairing khlainai, hoito abono kwtal khlainai, khlai da borok khlai saimanya, tamkhe abo ma khlainai, tai abono khlaiyasa porjonto jate a jaga kunu porjotok, kunu tourist jate a jaga o ta hapmanthung, abo chini kaisa dabi. Third hwnkhe chwng a jaga saka, a jaga night guard wngya khe ba security, a jaga kaisa kwrak bebosta ma khlainai doptor theke, oto prosason torof theke, tai CC camera a jaga 24 hour jate tongwi manai jat, abo hai kaisa a jaga o arrangement khlainani wngthung hwnwi chwng tinini o chini FIR o chwng lodge khlaikha. Tei abono chwng asa khlaio chini prosason obono taratari immediate action nahathung. Tei o nahamani bisingtwi chini je kwmajak ba chini je kwmana nai tongmani omorok jate chwng jate rokha khlai manthung. Tai chwng koinai obono, obo sudu chwng YTF Tipra Motha khainairokni simi demand ya obo hai se, mo chini Tripurani laibuma kaisa, chini laibuma rokno chwng kwmai thang khe sudu YTF simi o jaga mane chinta nanani kok ya, sudu Tipra Motha khainai simi oro chinta nanani kok ya hai se. Mo chini joto hukumu mukumu bai kwrwngjak chini laibuma hai se, mo chini bubagra rokni kaisa baithang khlaijak chini mangthong hisabe ba chini kaisa aro rajbari hisabe chwng sinijakmani. O manwi rok jodi kwmai thang khe chini to haino sinimung kwmai tongo, phiya bo teibo kwmai thanai se. So aboni bagwi mo chini jotoni daityo tongo, jate oborokno chwng rokha khlainani thang tini o kwmai tong khe, nosto wngwi jak tong khe, khlaijagwi tong khe aboni hoito chwng protest khainani bagwi, khorang tisana bagwi ang hasteni joto lukurokno ang koinai. O jaga kunu party colour ya, kunu chwng o jaga o jati buya chwng hai se. Mo chini totally kok chini ostitto no chwng rokha khlainani bagwi, chini laibuma no rokha khlainani bagwi ang jotono swkangwi phaina bagwi ang kobongmung narwknai hai se. SDPO sir to saka chwngno bo to sao borok miya bo investigation khlaikha hinwi. Ar je omo je wngmani obo sorasori plan ba mote no bo khlaijak hinwi bo gosika hai se. Tai obono borok high level o borok obono salai tongmani bo ano chwngno kok rwkha. Tai khub mane taratari borok obono arrest khlai bono upojukto sasti rwnai hinwi bo chwngno saka. Tai repairing khlainani bagwi je concern department boni thani borok report rohornai hinwi bo chwngno kok rwkha hai se. Chwng borokno saka 1 week theke 2 weeks oboni bisingo chwng borokno jora rwkha, oboni bisingo borok ma khlainai hwnkhe agami dino chwng kintu chini laibuma se kwmana nai tongma omo hai jora rogo chwng tai kunu chwng mane tei chwng nilar tonglak, chwng tabukni je youth rok obo agini siklai hai se, tabukni youth, tabukni wngkha 21st century youth rok, tabuk chwng chini dophano hamjakna rwngo, chini dophani bagwi chwng fight khaina rwngo, chini hukumu mukumuni bagwi chwng jotesto fight khlainai, o jaga chwng nakhe thwithung, nakhe chwng thangthung, chini choba chwng chini bwskangni chwrairokno chwng kaisa kaisa chwng mungsa mungsa chini je laibuma rokno phunugwi borok kunu mane chwng kaisa kwlangwi thanani obo kaisa chwng naharmung naharwino chini siklarok chwng tabuk samung khlai tongo hai se.